Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya Gina Zari bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada Anda semua bagaimana cara kita membuat steak dengan menggunakan batang pokok bougainville. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah tips-tips ataupun cara-cara ataupun trik-trik yang saya akan gunakan pada perkongsian pada kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini step by step dari mula sampai selesai. Oke, jom kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman, kita teruskan kepada perkongsian saya pada kali ini. Sudah pasti teman-teman ingin mengetahui ya bagaimana cara yang saya akan lakukan untuk perkongsian saya pada kali ini, yaitu membolehkan bahan steak yang kita lakukan dengan menggunakan batang muda pokok bougainville agar tumbuh akar dalam masa 7 minggu ataupun 1 hari. Baiklah teman-teman ya. Seperti biasa teman-teman, pastikan Anda terus bersama saya hingga selesai, jangan di skip. Nanti Anda terlepas langkah-langkah yang Anda harus lakukan. Oke, yang pertama sekali teman-teman ya, pokok uang kertas merupakan satu jenis pokok yang sangat diminati sehingga kini untuk dijadikan sebagai bahan tanaman hiasan ataupun sebagai bahan bonsai dan seterusnya akan dijadikan sebuah bonsai. Oke, untuk itu teman-teman, salah satu cara yang Anda boleh lakukan adalah apabila Anda ingin membuat steak daripada bahan pokok bougainville ataupun bunga kertas, pastikan Anda mengikuti step-step seperti berikut. Oke, yang pertama sekali teman-teman ya, pastikan Anda memilih bahan steak yang sehat, segar dan tidak berpenyakit. Contoh macam ni, oke ya. Ini adalah contoh batang daripada pokok bougainville ataupun pokok bunga kertas. Pastikan Anda menggunakan batang yang jangan terlalu muda dan jangan terlalu tua. Ini untuk batang ya teman. Batang jangan terlalu besar, sedang-sedang saja. Oke. Lepas itu teman, pastikan Anda memastikan batang ataupun cabang ini batang ya. Batang ni dalam keadaan sehat, subur dan bersih. Itu yang pertama. Oke. Kemudian teman, yang penting lagi, pastikan Anda mengambil bahan cabang itu tadi ataupun batang teman. Pastikan pokok bougainville tersebut sudah berbunga ya. Pastikan sudah pun berbunga, sudah pernah berbunga. Ini adalah sangat perlu ya. Kerana seandainya Anda menggunakan bahan cabang ataupun batang dari pokok bunga kertas yang belum berbunga, ini mungkin melambatkan proses pertumbuhan bunganya nanti dan daun-daun pucuk muda. Oke, teman-teman. Oke, ini adalah mengapa Anda perlu memastikan batang ataupun bahan steak ataupun cabang teman yang Anda ambil itu, pastikan pokok tersebut sudah pernah mengeluarkan bunga, sudah pernah berbunga. Itu yang perkara kedua yang Anda perlu pastikan. Okey, lepas tu teman, perkara ketiga ialah pastikan teman-teman memangkas semua daun dan juga ranting-ranting nanti cabang-cabang. Okey, kita pangkas dulu ya. Okey, kita pangkas semua daun macam daun, kita pangkas ya. Okey, kita pangkas daun macam ni, pangkas ya. Okey, pangkas ke daun. Okey. Dan penting juga teman, satu teknik ya teman, pastikan Anda juga potong dia punya duri ya. Potong. Kerana apabila Anda memotong duri-duri yang ada pada batang pokok bougainville ini akan dapat cepat membantu keluarnya mata tunas-tunas baru nanti. Okey. Lepas tu teman, apa yang Anda perlu lakukan ialah pastikan Anda pruning juga cabang-cabang ni. Okey. Ataupun ranting ni, pruning juga. Kita tak perlukan ya. Tolong je. Okey, itu ya, tolong. Okey, pastikan Anda pruning semua daun, pangkas daun, lepas tu pangkas semua duri-duri ya. Okey, pastikan tak ada duri yang tinggal. Lepas tu Anda potong cabang-cabang ataupun ranting yang tak diperlukan. Okey. Kemudian teman-teman, apa yang Anda perlu lakukan di sini adalah Anda hendaklah melakukan kupasan kulit pada bahagian pangkal bawah ni. Kupas kulit ya. Yang penting teman, pastikan tengok masih hijau kan? Ini menandakan bahan ataupun batang di pokok bougainville ini berada dalam keadaan subur dan sehat. Itu yang penting. Pasti kita kupas dulu ya. Kita buang kulit. Okey.
Oke, macam tu teman-teman, nampak tak? Ya. Kenapa kita perlu melakukan macam tu? Ini adalah untuk bertujuan untuk membantu tempat keluarnya banyak akar nanti di sini. Oke. Oke, macam tu ya. Nampak tak? Oke, macam tu. Oke, kemudian teman-teman, apa yang kita perlu lakukan lagi adalah kita ambil bawang merah ya. Ini bawang merah teman. Oke, kita belah bawang merah ini menjadi dua bagian. Kita belah ya. Kita belah macam tu. Nampak? Lepas tu kita oles ataupun kita sapukan di tempat yang kita kupas kulit tadi. Oke. Macam tu. Oke, sapu rata ya, biar semua bahagian yang kita kupas tadi terkena, kita sapu dengan bawang merah ini. Bawang merah ini teman-teman yang merupakan satu jenis bahan semula jadi, bahan dapur ya, yang sangat-sangat baik untuk kita jadikan sebagai perangsang akar ya. Perangsang akar untuk membantu mempercepatkan proses pertumbuhan akar pada bahan stek kita ni, pokok bougainville kita. Sama ada kita menggunakan cabang, kita menggunakan batang ya, boleh juga ya teman. Oke, macam tu ya. Oke dah. Oke, kita rasa sapu ya. Itu. Oke, pastikan Anda sapu rata ya. Semua terkena. Oke, dah. Oke, sekarang teman-teman apa yang kita perlu lakukan ialah kita satu lagi sebab rahsia kita ialah sebab sangat power. Ini dia. Kena tak ni teman? Ini. Oke, ini adalah serbuk micin ataupun serbuk Ajinomoto. Ini adalah merupakan dua bahan dapur yang kita gunakan sehari-hari sebagai bahan masakan kita, dan ini adalah merupakan teman, saya pecah rahsia bagi anda semua. Ini adalah merupakan salah satu bahan yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai perangsang akar kita. Apa yang kita perlu lakukan ialah kita pulihkan ya, kita celupkan tadi, kita celupkan bahagian daripada cabang pokok bougainville yang kita kupas kulit tadi dengan pada licin. Oke, kita tutup gitu ya, biar kena semua macam tu. Oke, gitu ya. Oke, biar semua kena gitu. Oke, oke. Oke, macam tu ya. Oke, betul teman-teman. Oke, bila dah macam ni teman-teman, kita biarkan dulu ya. Oke, pastikan semua bahagian yang kita kupas kulit tadi terkena serbuk Ajinomoto ataupun micin tadi ya. Oke. Oke, sekarang teman-teman kita ke langkah seterusnya teman. Ingat ya teman, untuk membantu mempercepatkan lagi pertumbuhan dan menjadinya panstek daripada pokok bougainville kita ini, pastikan Anda menggunakan media tanam yang sesuai. Oke, ingat ya teman, media tanam yang paling sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan media tanam untuk kita menanam stek daripada pokok bougainville adalah pastikan mempunyai dua sifat berikut. Yang pertama, pastikan bahan media tanam tersebut mempunyai sifat poros. Oke, dan yang kedua, pastikan bahan media tanam tersebut mempunyai sifat gembur. Oke, kenapa mesti bersikap poros? Oke, di sini teman saya kongsikan kepada Anda ya. Anda perlu menggunakan bahan untuk Anda jadikan sebagai media tanam yang perlu mempunyai sifat poros ialah pertama teman, ini adalah untuk membantu pengaliran air semasa Anda menyiram air ke dalam pot Anda, air akan dapat mengalir dengan lancar. Di sini ya teman, maksudnya apabila Anda menggunakan media tanam, bahan media tanam yang bersifat poros macam ni ya, ini adalah untuk mengelakkan daripada media tanam Anda menjadi terlalu basah. Dan apabila media tanam Anda menjadi terlalu basah, ini boleh menyebabkan bahan yang Anda buat stek teman akan menjadi busuk dan buruk. Dan ini menyebabkan stek yang Anda tanam akan mati, tidak hidup. Itu adalah perkara yang pertama. Oke, pastikan Anda
menggunakan bahan media tanam yang mempunyai sifat fizikalnya poros. Itu yang pertama. Okey, boleh tak? Okey, yang kedua teman-teman, mengapa kita perlu menggunakan bahan media tanam yang bersifat gembur? Okey, apabila anda menggunakan bahan media tanam yang bersifat gembur ya teman, untuk menanam stek daripada pokok bougainville ataupun pokok-pokok jenis lain ya teman, ini akan sangat membantu penyediaan oksigen di dalam media tanam anda, kerana teman-teman, bahan stek yang anda tanam itu teman, tidak kira pokok bougainville ataupun pokok jenis lainnya, sangat memerlukan oksigen di dalam media tanam untuk membantu proses pertumbuhan akar-akar baru. Jadi apabila media tanam yang anda gunakan mempunyai ruang oksigen yang cukup banyak di dalam media tanam tersebut, maka oksigen pun dibekal dengan banyak. Dan apabila oksigen dibekal dengan banyak, ini membolehkan akar-akar pada stek anda tadi akan tumbuh dengan cepat. Di samping dibantu oleh bahan perangsang akar yang super power ini ya, iaitu gabungan daripada bawang merah dan juga serbuk micin ataupun serbuk ajinomoto. Teman, ingat tu ya, pastikan anda menggunakan media tanam mempunyai dua ciri seperti yang saya sebutkan tadi. Ingat tak? Yang pertama bersifat poros dan yang kedua bersifat gembur. Okey. Apakah contoh-contohnya ya teman bahagian bahan media tanam yang mempunyai sifat-sifat seperti tadi? Okey, contoh ya teman, yang pertama yang bersifat poros ialah anda boleh menggunakan serbuk pasir batu bata ataupun anda juga boleh menggunakan sekam padi, sama ada sekam mentah ataupun sekam serbuk dibakar. Okey, anda juga boleh menggunakan kokpit ya. Okey, boleh juga. Lepas tu teman-teman, anda juga boleh menggunakan pasir kasar ataupun pasir sungai ataupun pasir malang. Di sini tergantung apakah jenis bahan media tanam yang anda mudah untuk dapatkan. Okey, untuk saya di sini saya menggunakan kokopit ya teman. Ini adalah kokopit ya, mudah didapatkan di sini, dan juga saya menggunakan campuran batu bata. Ini ada campuran batu, ada komposnya, ada campuran batu bata ya, serpihan batu bata ya, dan juga saya menggunakan di sini ini adalah tanah subur ya teman. Di mana tanah subur ini teman adalah hasil daripada kita membakar hasil sampah, daun-daun pokok, kayu ya, macam tu kita bakar. Lepas tu kita tidak terus pakai ya teman, kita terus gunakan, kita ayak dulu, kita ayak tapis dulu, kita ambil tanahnya saja. Okey, jadi macam ni ya, sangat bersifat gembur. Okey, poros. Ini memang poros teman, ni poros ya, memang poros, dia tidak menyerap air namanya. Okey, lepas tu bagaimana pula dengan bahan media tanam yang bersifat gembur? Okey, untuk bahan media tanam bersifat gembur ya teman-teman, ia akan terhasil apabila kita menggabungkan pasir kasar tadi ya, ada pasir kasar, pasir malang tadi, kokopit ataupun sekam bakar, sekam mentah, dan kita dicampurkan semua, digabungkan dengan tanah subur, tanah berpasir, maka jadilah bahan itu suatu bahan media tanam yang gembur. Okey, contohnya kita campur dulu teman, kita ambil ni. Okey, ya. Nah, okey macam tu. Okey. Lepas tu kita tambahkan kokopit ya teman ya. Kokopit macam tu. Okey, lepas tu kita tambah lagi dengan kompos ni. Ingat teman-teman, jangan menggunakan kompos yang mempunyai pupuk kandang ya, jangan ya, kerana untuk permulaan semasa anda menanam stek ya, anda sangat-sangat tidak digalakkan untuk menggunakan campuran pupuk kandang ya teman. Kerana pupuk kandang ya teman berada dalam keadaan panas ya, dalam panas, tidak sesuai untuk kita gunakan semasa kita membuat stek untuk masa pertama kali kita menanam. Okey, pastikan anda menggunakan kompos organik biasa teman. Mungkin kompos tu asal daripada daun-daun ya, rumput, bahan organik lain lah, bahan yang bukan daripada sisa hewan. Okey, ingat tu ya. Okey, melainkan tanaman stek anda sudah tumbuh akar dan mempunyai daun dan ranting dan cabang yang rimbun, anda adalah baru anda boleh gunakan, dan pastikan bahan itu sudah mempunyai akar yang cukup kuat dan besar ya, dapat menerima penggunaan pupuk kandang. Okey, ingat tu teman-teman. Okey, teman-teman, ini adalah ciri-ciri media tanam yang gembur ya, nampak tak? Gembur kan? Okey, macam tu. Ingat teman-teman ya, ciri daripada media tanam yang gembur ya teman, apabila kita menyiram air, dia juga mudah membantu pengaliran air. Jadi ya, maksud dia tidak menghadapi masalah untuk pengaliran air ya. Okey, itu penting. Dan apabila kita menggunakan media tanam yang mempunyai sikap yang gembur ini teman-teman ya, ini sangat membantu
walaupun media tanam kita itu berada dalam keadaan kering, dia akan tetap mudah untuk kita hancurkan macam ni. Kerana gembor kan yang senang. Memang untuk mudah, walaupun berada lama dalam kering, dia tidak akan mengeras. Okey, melainkan jika anda menggunakan bahan daripada tanah merah ataupun tanah kuning ya, itu nanti apabila dalam keadaan kering dia akan mengeras. Jadi apabila keras, ini akan menyebabkan akar daripada stek anda tidak akan dapat tumbuh dengan cepat ya, kerana sudah keras. Ini mungkin boleh menyebabkan akar anda nanti akan lambat tumbuh dan ya melambatkan proses anda membuat bahan untuk didikan bonsai anda. Okey, itu yang penting ya teman-teman. Pastikan anda menggunakan media tanam bahan ya, untuk dijadikan sebagai media tanam bahan yang bersifat poros, gembor. Okey, itu adalah dua sifat ciri fizikal yang sangat penting anda perhatikan sebelum anda membuat bahan media tanam. Okey, yang penting teman-teman di sini ya, pastikan anda menggunakan bahan media tanam yang subur. Kerana teman-teman, walaupun anda menggunakan perasan akar yang hebat, tetapi apabila anda tidak menggunakan bahan media tanam yang subur, ini tidak dapat membantu juga ya teman. Tidak dapat juga membantu proses pertumbuhan bahan stek anda menjadi cepat mengeluar akar dan subur. Okey, ingat tu. Okey, bila dah macam ni teman, okey, apa yang kita lakukan sekarang ialah kita ambil polypack teman. Okey, di sini saya menggunakan polypack ya. Okey, buka tu macam ni. Kemudian kita masukkan media tanam ni ke dalam polypack ni. Okey. Ya. Okey, masuknya. Okey, baiklah teman-teman, apabila sudah selesai kita masukkan media tanam ke dalam polypack ni tadi, kemudian kita ambil apa-apa benda teman untuk kita membuat lubang ya. Kita tebuk lubang dulu dalam media tanam ni. Okey, kita tebuk dulu macam ni ya. Untuk kita tebuk lubang dulu macam ni. Okey. Bismillah. Okey, kita buat lubang macam tu ya. Nampak tak? Okey, kemudian apabila kita dah buat lubang macam tu, kita masukkan stek tadi. Okey, kita masuk ke dalam ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, macam tu. Okey dah. Okey dah teman. Lepas tu teman-teman, apa yang kita perlu lakukan ialah, okey, bila dah selesai macam ni, sekarang kita tambah sikit air lah. Kita sedikit air. Okey, boleh ya? Okey. Ingat teman-teman, pastikan anda menggunakan air yang bersih ya. Kalau boleh anda menggunakan air hujan lagi baik ya, kerana air hujan tidak mempunyai campuran bahan kimia. Okey. Jangan siram terlalu basah air dulu teman. Nanti takut bahan stek kita ini menjadi buruk ya. Kita siram lebih kurang saja ya.
Oke, baiklah teman-teman ya, apabila kita sudah selesai melakukan proses penanaman bastek kita tadi, teman, nah, kita masukkan dalam polybag, kita tambahkan media tadi. Sekarang apa yang kita perlu lakukan ya teman? Ini di sini ada 2 perkara ya teman. Ingat ya, sekiranya Anda menggunakan bastek cabang muda, Anda hendaklah melakukan penyukupan ya ataupun pembungkusan ya, sungkup dengan kertas transparan supaya Anda agar dapat mudah melihat keadaan pertumbuhan bastek Anda ya, dan ini juga akan membantu proses mengurangkan stres penghiratan ya. Oke. Tetapi sekiranya Anda menggunakan bastek yang cukup tua macam ini teman, yang agak tua sedikit dan besar sedikit, Anda tidak perlu melakukan penyungkupan ya, tidak perlu melakukan pembungkusan. Jadi apa yang Anda perlu lakukan di sini adalah Anda hanya perlu meletakkan bastek Anda ini teman-teman di tempat yang teduh daripada cahaya matahari. Jangan sampai terkena cahaya matahari langsung ya. Biarkan bastek Anda ini di tempat yang teduh sehingga keluar tunas-tunas baru. Oke, mungkin dalam 1 bulan, setengah bulan tentu, biarkan dulu sehingga ada pucuk-pucuk ataupun tunas-tunas baru yang keluar. Barulah Anda boleh meletakkan bastek Anda ini di tempat yang terkena cahaya matahari secara berperingkat-peringkat. Oke, baiklah teman-teman ya. Saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Itu bagaimanakah cara kita untuk membuat bastek daripada batang pokok bougainville agar Oke, baiklah teman-teman ya. Oke, baiklah teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini, yaitu bagaimanakah cara kita menanam stek daripada batang pokok bougainville agar tumbuh akar selama 7 hari. Oke, 7 hari ya, 7 hari. Oke, insyaallah teman-teman kita akan sama-sama melihat hasilnya nanti. Baiklah teman-teman, semoga Anda percaya mengikuti perkongsian saya kali ini dan mudah-mudahan perkongsian saya ini bermanfaat kepada Anda, terutamanya Anda seorang peminat pokok bougainville ataupun pokok kertas. Baiklah teman-teman, seperti biasa teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk Anda, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng ya, supaya Anda menjadi orang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru daripada channel ini, yaitu channel Nazar Abdullah, channel yang membincangkan berkaitan alam perbonsaian dan pokok kertas ataupun pokok bougainville merupakan satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai dan bonsai. Oke, baiklah teman-teman, sekian dulu. Seperti biasa, mari kita berselawat kepada kekasih kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wassalam. Assalamualaikum. Salam satu, salam bonsai. Bye bye.